Witamy Państwa z Mysłowic, Silesian MMA 2. Artur Sowiński, osoba, która będzie komentować ze mną to wydarzenie. Ja nazywam się Paweł Sawicki. Będziemy uprzyjemniać Państwu czas, jaki spędzą Państwo oczywiście z nami. Artur, rok temu wielki sukces tego wydarzenia. Walka roku, knockout roku, jedna z najlepszych gal roku. W tym roku czego się spodziewamy, bo tak naprawdę już rok temu ten poziom był tak wyśrubowany, że ciężko chyba znaleźć coś wyżej. Zdecydowanie poprzednia edycja bardzo zaskoczyła wszystkich wysokim poziomem sportowym. No mam nadzieję, że w tym roku chociaż dorówna, nie musi przebijać. Wystarczy, że dorówna i będziemy oglądać naprawdę świetne widowisko. Słuchaj, ty jesteś stąd, ze Śląska, z Sokolic oczywiście, tak patrzę, że dziwnie sobie spojrzałeś. Sokolic gdzieś tutaj, taki niedaleki. Właśnie, to MMA na Śląsku, tak naprawdę Silesian MMA Challenge wydaje się być teraz najprężniej działającą organizacją w tym regionie. Jak w ogóle to MMA, że tak powiem, wygląda tutaj dla tych ludzi, którzy do Śląska trochę mają, a chcieliby się dowiedzieć? Znaczy, na pewno na Śląsku jest bardzo... O, patrz, nie wyłączyłem. Na Śląsku bardzo MMA jest popularne. No i też bardzo się właśnie cieszę, że są mniejsze organizacje, ale też te większe organizacje, tak jak na przykład KSW, zwracają uwagę na to, że właśnie MMA jest popularne. No i też KSW na przykład od 3 lat robi w grudniu zawsze galę na Śląsku. No tutaj mamy już drugą edycję, drugą tutaj na hali na Mosirze w Mysłowicach. No i widać pomalutku, że już trybuny się wypełniają, mimo że jeszcze walki się nie rozpoczęły.